Uachtar Chluanaí, agus i mbliana rinne muid an cinneadh uaillmhianach go raibh muid ag dul 5 chaint domhain a chur ar fáil. Seo an ceathrú caint domhain. Bhí an slua is measa ag mo chaint domhain inné. Bhí mé sásta a roinnt libh agus mar a dúirt mé tá iliomad mír éagsúil insa chlár anseo. Is páirteachas, polaitíocht agus pobal atá mar thrí mhana ag an fhéile. Beidh imeachtaí againn ar feadh na seachtaine. Tá léacht Harry Hallinan ann anocht ag plé le PD agus an ceart sibhialta. Tá na lads i ndiaidh an taispeántas a fuair muid ó Ollscoil na Banríona a lasadh, The North of Ireland seachas Northern Ireland, so bualadh bos do gach duine a rinne sin. Ní aithníonn muid Northern Ireland mar áit ins an Ghaelainn, so tá mé sásta go ndearna siad sin agus beidh sé amuigh. Maith siad. So, tá mé ag dul ligint do Matt Ursula a chur in aithne. Bhí Ursula, tá sí ag dul do taighde a PhD agus b'fhéidir 4 mí ó shin bhí muid ag déanamh cruinniú le hUrsula agus dúirt muid ag an am sin go raibh muid ag dul a bheith thar a bheith sásta agus thar a bheith sásta agus thar a bheith buíoch í a mhealladh go Béal Feirste agus an taighde ábharach atá sí a dhéanamh a roinnt linn. Tá muid ag déanamh go mbaineann sé go mór leis an obair atá ar siúl againn agus go mbeidh sí ábalta cuidiú linn é sin a dhéanamh. Gan a thuilleadh moille, ba mhaith liom an tUasal Matt Lundy a chur in aithne daoibh. Tá Matt ag obair anseo insa cheantar le 70 bliain, b'fhéidir? 50 bliain? Bhí Matt mar, tá Matt aitheanta insa cheantar mar Ghael, mar phoblachtánach, mar ghníomhaí pobail agus is fearr a aithnítear mar an té a bhunaigh Naíscoil agus Gaelscoil na Móna agus tá Matt ag teagasc ranganna anseo insa cheantar le 20 bliain agus le b'fhéidir sé nó seacht de bhlianta anuas is eisean atá ag stiúradh na ranganna anseo ag Glór na Móna. Tá, sílim go bhfuil an record bainte amach ag Matt ag pointe áirithe, bhí sé ag glacadh 27 ranga ins an aon seachtain. I think he's peeled off get at the pub le cúpla bliain anuas but gan a thuilleadh moille, ba mhaith liom Matt a chur in aithne. Cé go bhfuil an t-ábhar seo Gaelphobal Nua-Aoiseacha agus cé nach bhfuil Ursula chomh hóg agus a bhí, right? So anyway, nuair a bhí mé ag rá léi go raibh mise chun an cur chuige seo a dhéanamh, d'iarr sí ormsa na moltaí a thabhairt uirthi, so ba mhaith liom di sin a dhéanamh. So, bean Ghaelach, bean eolach, bean dóighiúil agus neacht s'agamsa, cibé, san áireamh. So, ba mhaith liom fearadh na fáilte a chur roimpi. Maith sibh. Déanfaidh sí sin. Go raibh míle maith agat, Matt. Bhuel, i dtús báire, ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghabháil libhse as cuireadh a thabhairt dom teacht anseo chun labhairt libh agus comhghairdeas libh as féile den scoth a reáchtáil freisin. Maith sibh. Tá mé ag iarraidh mo bhuíochas a ghabháil le roinnt daoine sa seomra seo chomh maith a chuidigh go mór liom ó thaobh an taighde de. Ní fhéadfainn é a dhéanamh gan tacaíocht mar, mar is eol daoibh go léir, thosaigh mise ar an taighde seo nuair a chuaigh mé isteach sa phriosún agus ní haon áit é sin chun dul i mbun taighde mar Hello, léann muid go maith! But bhí mé ag brath go mór mór ar dhaoine ar an taobh amuigh agus bhí mé ag brath go mór ar mo chomrádaithe agus ar mo chairde agus ní fhéadfainn, is dócha, tacaíocht níos fearr a fháil ná mar a fuair mé. So tá mé fíorbhuíoch dos na daoine sin i mo shaol. So just ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil libh as sin freisin. Tabharfaidh mé cúlra daoibh i dtosach báire ar an taighde. Is dócha, thosaigh mé ar an taighde seo trí thimpiste i ndáiríre. Bhuel, rinne mé an MA sa Phleanáil Teanga i nGaillimh ó 2010 agus idir 2010 agus 2011. agus is dócha go raibh spéis agamsa go mór mór i bpobal. Nuair a bhímid ag plé cúrsaí Gaeilge, is dócha bímid ag díriú isteach go mór mór ar an oideachas, ar Ghaelscoileanna a thóigeáil, ar ranganna a mhúineadh do dhaoine, ach shíl mise go raibh sé tábhachtach breathnú ar an phobal é féin agus cad is féidir linn a dhéanamh chun a chinntiú go mbeidh inmharthanacht againn ó thaobh an phobail féin de, mar gan an pobal, déan dearmad ar an teanga, mar tá an pobal ag teastáil chun teanga a chothú. So tá sé tábhachtach dúinne díriú isteach ar an bpobal chomh maith. Agus is dócha sa lá atá inniu ann, tá pobail éagsúla againn. So is dócha in 2012, chaill mé mo phost agus gabhadh mé agus mar sin de agus bhí mé ag caint le Fergal ar an bhfón lá amháin agus dúirt sé liom Jesus Ursula, right, beidh tú ag dul isteach sa phriosún, cén fáth nach ndéanann tú leathnú amach ar an PhD? So b'in an fáth gur thosaigh mé ar an PhD, so timpiste a bhí ann i ndáiríre, go raibh maith agat Fergal. So yeah, so thosaigh mé air in 2014 agus d'éirigh liom. cuid mhór oibre a dhéanamh air, cé go raibh, ní raibh an timpeallacht oiriúnach ann ach d'éirigh liom cuid mhór oibre a dhéanamh fós féin. So go dtí seo tá léirmheas litríochta curtha i gcrích agam, tá obair pháirce curtha i gcrích agam agus ag an, just chríochnaigh mé leis an, leis an gceistneoir ansin b'fhéidir mí ó shin nó mar sin de. So tá go leor leor anailís le déanamh air go fóill. So an, an, an chaint inniu beidh mé ag díriú isteach ar na teoiricí a bhaineann le, le pobal, leis an iar-nua-aoiseachas, le cothú teanga agus beidh mé ag díriú isteach ar na torthaí, na réamhthorthaí atá agam go dtí seo. So, tosóidh mé ar dtús báire leis an gcomhthéacs idirnáisiúnta. Go deimhin, sé teacht amach. So, tugann Conchúr Ó Giollagáin, so is, is sochtheangeolaí mór le rá in Éirinn é Conchúr Ó Giollagáin agus tug, mise sa bhaile tá brón orm. So, tugann Conchúr Ó Giollagáin ré ollfhás na dteangachaí ar an am seo faoi láthair. So, mar shampla, like, measann teangeolaithe go bhfuil idir 5,000 agus 6,700 teangachaí ar fud an domhain faoi láthair ach ag deireadh an chéid seo go mbeidh idir 50% agus 90% de na teangachaí seo díbheo. So tá muidne ag caint ár nglúin féin agus an ghlúin atá ag teacht go bhfeicfidh muid ollfhás ó thaobh teangachaí de. Oh, go raibh maith agat, Edel. So, cad is cúis le sin? Now, d'fhéadfadh muid seasamh anseo agus na huaireanta uilig a chaitheamh ag caint faoi na cúiseanna éagsúla. So, seo just achoimre ó thaobh an chúis go bhfuil teangachaí ag fáil bháis sa domhan. So, luann Krauss, the circumstances that have led to the present language mortality known to us range from outright genocide, social or economic or habitat destruction, displacement, demographic submersion, language suppression and forced assimilation, or assimilatory education to electronic media bombardment, especially television, and incalculably lethal new weapon which I have called cultural nerve gas. So, tá sé seo ag tar oh, yeah, tá mé chun just rud éigin a rá anseo. So, is dócha go mbíonn muidne ag bíonn muidne ag smaoineamh ar bhás teanga mar rud éigin atá stairiúil. Tá sé seo ag tarlú anois agus inniu agus fós ó thaobh na Gaeilge de, I mean, tá na meáin chumarsáide ann agus feidhmíonn siadsan don chuid is mó trí Bhéarla agus ar ndóigh an drochthionchar a bhíonns aige sin ar úsáid na Gaeilge. I mean tá an Ghaeilge, tá muid timpeallaithe ag an mBéarla agus an brú ollmhór a chuireann sé sin ar an nGaeilge chomh maith, tá sé sin le feiceáil ar fud an domhain. So rinneadh dhá mhórstaidéar, so seo an comhthéacs in Éirinn, má bhreathnaíonn muid ar na Gaelphobail atá ann anois, na Gaeltachtaí, tá tábhacht ar leith ag baint leis na Gaeltachtaí, ar ndóigh tugtar tobar na Gaeilge ar na Gaeltachtaí. Rinneadh dhá mhórstaidéar ar ar staid na Gaeilge sna Gaeltachtaí, 2007, an Staidéar Cuimsitheach Teangeolaíoch ar Úsáid na Gaeilge sa Ghaeltacht, agus ansin in 2015 tháinig an nuashonrú ar an Staidéar Cuimsitheach Teangeolaíoch ar Úsáid na Gaeilge sa Ghaeltacht agus rinneadh an taighde sin le linn 2006 agus 2011. But léirigh na torthaí ón taighde a rinneadh in 2007 sa chéad staidéar go raibh saolré 20 bliain fágtha ag an nGaeilge mar theanga phobail sa Ghaeltacht agus ansin nuair a tháinig an dara staidéar amach léirigh sé sin go raibh saolré 10 mbliana fágtha ag an nGaeilge mar theanga phobail. So seo, is cúis imní mhór é seo do ghníomhairí teanga agus ar ndóigh tá gá le gníomhaíocht de shaghas éigin chun stop a chur leis sin. So just mar shampla daoibh, so cén fáth go bhfuil sé seo ag tarlú sa Ghaeltacht is dóigh muna mhiste leat. Dúirt Pádraig Ó Riagáin, seo sochtheangeolaí eile, Maidir le Corca Dhuibhne, an Ghaeltacht i gCorca Dhuibhne, labhrann seisean faoi na dinimicí sóisialta atá i réim agus a bhfuil muintir na Gaeltachta ag déileáil leo. Up to this point, social networks tended to be localised. Since 1960, they have become increasingly more extensive and differentiated. Formerly in rural areas, work, shop, sorry, work, school, shop and church networks tended to coincide and operate within the same locality. Nowadays, people may only reside in rural areas, but work, attend school and shop elsewhere. So seo iad na hathruithe móra atá tarlaithe ó na 1960idí ar aghaidh. Roimhe sin, bhímid go mór mór bunaithe go háitiúil, go tíreolaíoch, mar phobal sórt traidisiúnta ar bhealach, ach ó na 1960idí i leith tá cúrsaí athraithe agus tugann seisean, luann seisean gur de bharr changes in demographical, demographic, occupational, educational, retailing and car ownership patterns a tharla na hathruithe sin. So ar ndóigh tá nádúr an phobail athraithe go mór mór. So tá mise ag díriú isteach. Yeah, le do thoil. Tá mise ag díriú isteach ar roinnt ceisteanna chun fáil amach ó thaobh na Gaelphobail atá ann inniu, cad atá ag tarlú agus cad is féidir linn a dhéanamh chun bogadh ar aghaidh. So an phríomhcheist taighde ná cad iad na fachtóirí a chothaíonns agus a chuireanns bac ar úsáid na Gaeilge mar theanga phobail i nGaelphobail nua-aoiseacha na linne. So tá mise ag iarraidh breathnú ar inmharthanacht na bpobal taobh amuigh, na bpobal Gaeilge taobh amuigh den Ghaeltacht, mar tá go leor leor taighde déanta ar an nGaeltacht, so sílim go bhfuil sé in am dúinn breathnú ar na Gaelphobail taobh amuigh den Ghaeltacht. Agus tá mé ag iarraidh breathnú ar inmharthanacht. So cad atá ag teastáil chun inmharthanacht na bpobal sin a chinntiú? So an phríomhcheist taighde, eascraíonn focheisteanna. Agus an ceann is tábhachtaí ag barr an liosta ná seachadadh idirghlúine na Gaeilge. Agus seo an gníomh is tábhachtaí gur féidir le aon duine a dhéanamh. Má tá tú ag iarraidh teanga a chothú, agus go háirithe mionteanga, caithfidh sé teacht, caithfidh sé teacht ó na tuismitheoirí agus caithfidh sé sin leanúint ar aghaidh ó ghlúin go glúin. Caithfidh sé tarlú sa bhaile. Muna bhfuil sé ag tarlú sa bhaile, tá rud éigin mícheart. Ní fiú a bheith ag díriú isteach ar na diméin eile ar nós na scoile, ar nós san áit oibre agus áiteanna mar sin de. Caithfidh na diméin eile taobh amuigh den bhaile tacú le húsáid na Gaeilge sa bhaile féin agus caithfidh sé sin teacht ó na thuismitheoirí. An tarna ceann ansin ná cad iad na diméin is láidre i dtaobh úsáid na Gaeilge sna Gaelphobail chomhaimseartha seo agus cad iad na himpleachtaí atá ann do chothú na teanga. So tá diméin áirithe ann a mheastar atá níos, b'fhéidir níos tábhachtaí ná diméin eile, mar shampla arís an baile agus an pobal. Sin iad na diméin is tábhachtaí ó thaobh cothú teanga de. An ceann ansin ná an n-imríonn comhchruinniú sospásúil an phobail tionchar ar iompar teanga an duine? Now, tá mise, mar a dúirt mé, tá mise ag breathnú ar líonraí Gaeilge agus tá mé ag breathnú ar Ghaelphobal atá bunaithe go tíreolaíoch. So, an rud atá i gceist le comhchruinniú sospásúil ná socio-spatial concentration. So, sin an demographic concentration sin. An bhfuil sé tábhachtach do dhaoine a bheith ina gcónaí in aice lena chéile chun teanga a chothú? An chóir go mbeadh na Gaeil ag teacht le chéile in aon láthair amháin? Nó an bhfuilimid ábalta feidhmiú mar phobal teanga agus an Ghaeilge a chothú má táimid go léir scaipthe amach óna chéile? Níl fhios agam. Tá súil agam go léireoidh torthaí an taighde agus go bhfreagrófar an cheist sin. An bhfuil tionchar ag gréasáin shóisialta an duine ar a hiompar teanga? So mar a dúirt mé níos luaithe, tá muidne ag feidhmiú trí phobail éagsúla sa lá atá inniu ann. Níl an pobal bunaithe go tíreolaíoch mar a bhí sé, ach táimid ag feidhmiú trí ghréasáin shóisialta anois. Bhfuil na gréasáin shóisialta sin ag imirt tionchar ar ar an iompar teanga féin go bunúsach? Cén cur chuige atá éifeachtach i bhforbairt phobal Gaeilge na linne? So, is dócha gur cuid lárnach den fhorbairt pobail, tá sé sin lárnach sa taighde seo agus tá mé ag iarraidh breathnú ar cén cur chuige atá in úsáid sna pobail atá atá faoi staidéar anseo agus cén cur chuige atá éifeachtach. Cad iad na láidreachtaí agus na laigeachtaí a bhaineann le Gaelphobal comhaimseartha agus cad iad na bagairtí inmheánacha agus seachtracha a imríonn tionchar ar Ghaelphobail chomhaimseartha mar mhionphobal teanga agus conas a sáraítear na bagairtí sin. So sin sort an SWOT analysis agus cuirfidh sé sin leis an múnla atá ag teastáil chun inmharthanacht mhionphobal a mheas. Let me write you down. So, tá mé ag baint úsáid as measúnú Unesco ar bheogacht teanga. Now, liostálann siadsan 9 bhfachtóir san iomlán ach tá cúpla fachtóir breise curtha leis sin i gcásanna áirithe. So, mar shampla, an chéad 9 bhfachtóir ansin, fachtóir 1, seachadadh idirghlúine na teanga. Mar a dúirt mé, sin an ceann is tábhachtaí ar an liosta, tá sé ag barr an liosta, sin an tosaíocht atá ann má táimid ag iarraidh dul i mbun cothú teanga. Fachtóir 2, Líon iomlán na gcainteoirí. Now, deireann teangeolaithe áirithe, má tá 100,000 cainteoir agat, tá an teanga slán. Now, ok, so sa stát sé chontae is 20, tá 1.7 milliún cainteoirí Gaeilge ann. So, ní chiallaíonn sé sin rud ar bith ach tá an Ghaeilge leochaileach. So, sin an fhadhb. Ní labhraíonn na Gaeilgeoirí sin Gaeilge agus ní amháin é sin, tá 'fhios agam like i gcás mo mháthar féin, you know, an Ghaeilge agus tá, níl ach cúpla abairtí aici i ndáiríre but cuireann sí tic sa bhosca sin. So tá tú ag caint faoi, tá dearcaí maithe ann is léir ó thaobh na Gaeilge de mar chuireann daoine tic sa bhosca sin freisin. Cion na gcainteoirí taobh istigh den daonra iomlán, so sin an proportion taobh istigh den daonra iomlán. Fachtóir 4, Treochtaí sna diméin teanga atá ann. Fachtóir 5, Freagra do dhiméin nua agus do na meáin chumarsáide. Fachtóir 6, Ábhair oideachais agus. Teanga. Fachtóir 7, Dearcaí agus polasaithe rialtais agus institiúideacha, le stádas agus úsáid oifigiúil san áireamh. Fachtóir 8, Dearcaí bhaill an phobail i leith a dteanga féin, agus ar ndóigh tá sé seo an-tábhachtach agus go háirithe ó thaobh daoine óga de, má tá todhchaí chun a bheith ag an teanga. Fachtóir 9, Méid agus cineál na gcáipéisí. Agus Fachtóir 10, Seo ceann a tháinig isteach sa liosta i gcás mionteangachaí sa tSín agus luann siadsan, so dála an phobail teanga, concentrated, mixed, living together with other ethnic groups, scattered, agus maíonn siadsan the more concentrated a community is, the safer its language is. So. Ar ndóigh, tá súil agam go léiríonn na torthaí an bhfuil sé seo fíor nó nach bhfuil ó thaobh iompar teanga de. So, ar ndóigh, an chéad cheann ar an liosta sin ná seachadadh idirghlúine na teanga. So, tá aontú leathan ann ó theangeolaithe agus ó shochtheangeolaithe gurb é seachadadh idirghlúine na teanga an fachtóir is tábhachtaí ó thaobh teanga a chothú. So, Fishman, seo is dócha ceann de na sochtheangeolaithe móra le rá, b'fhéidir. I ngach áit, leagann Fishman béim ar choimpléasc an bhaile, teaghlaigh, comharsanachta, pobail, agus maíonn sé gurb é an coimpléasc seo saol iomlán an pháiste agus seachadadh idirghlúine na teanga. So dar leis, ní mór d'iarrachtaí RLS, so sin Reverse and Language Shift, díriú ar na diméin seo thar aon diméin eile, agus luann seisean, Ultimately, nothing is as crucial for basic reverse and language shift success as intergenerational mother tongue transmission. Agus Dorian, seo sochtheangeolaí eile, luann sise gurb é an baile the last bastion of a subordinate language in competition with a dominant language of wider currency. So arís, just chun you know an pointe sin a athneartú, is é an baile agus an seachadadh idirghlúine na diméin, na factóirí agus na diméin is tábhachtaí atá ann. Grenoble agus Wayne, sochtheangeolaithe eile, the intergenerational transmission of a language is typically and appropriately used as a benchmark for whether a language will maintain More important to understand than any other relevant factor in assessing the need for language revitalisation. Agus ansin Joe Mac Donncha ansin, bhí seisean ina léachtóir agamsa nuair a bhí mé ag déanamh an chúrsa pleanála teanga. Luann seisean, To be successful, all language reinforcement efforts must have as their objective to increase the level of organic growth in the number of speakers of the language. Agus deireann sé, unless some of the generation which learns the target language as an additional language passes on the language to the next generation through the normal process of familial and societal acquisition, each new generation of children starts off with levels of language ability and usage similar to those of the previous generation and thus no real advances have been made by the target language. Agus seo fadhb mhór a fheiceann muid leis na Gaelscoileanna. An méid sin Gaelscoileanna tagtha ar an bhfód, tagann daoine óga isteach, foghlaimíonn siad Gaeilge, ach tar éis na scolaíochta, sin é, ní bhíonn baint ná páirt acu leis an teanga riamh arís. Níl siadsan ag tóigeáil a gcuid páistí féin le Gaeilge agus is dócha like nuair a bunaíodh na Gaelscoileanna ar dtús, bhí an nóisean seo ann go bhféadfadh muid é seo a dhéanamh tríd na scoileanna ach níl sé sin ag obair. So is léir go gcaithfidh muid rud éigin a dhéanamh is dócha chun aghaidh a thabhairt ar an gceist sin. Nettle and Romaine, without safeguards for language use at home sufficient to ensure transmission, attempts to prop the language up outside the home will be like blowing air into a punctured tyre. It will be impossible to achieve a steady state based on the incoming air due to the continual losses resulting from the unmended puncture. So to make one so is dócha now sin an pointe is tábhachtaí ansin ná an baile agus an seachadadh idirghlúine. So bogfaidh mé ar aghaidh anois go leibhéal an phobail agus nádúr an phobail inniu. So bhí an pobal traidisiúnta a bhí ann, na coincheapa luath a bhí ann ar phobal, bhí bunús ceantrach agus áitiúil ag baint leo. Like, mar shampla, Robert Parker 1936 dúirt seisean, The essential characteristics of a community so conceived are those of 1. A population territorially organised, 2. More or less completely rooted in the soil it occupies, and 3. Its individual units living in a relationship of mutual interdependence. Ar ndóigh, leis an bpobal iar-nua-aoiseach, tá athruithe tagtha ar an bhfód. So, úsáidtear teoiricí an iar an nua-aoiseachas agus an iar-nua-aoiseachas chun míniú a thabhairt d'athruithe sóisialta a d'imir tionchar ar phobail agus ar shochaithe na linne. Aithnítear go bhfuil nádúr an nua-aoiseachais athraithe ó na 1970idí ar aghaidh. agus go bhfuil an tsochaí chomhaimseartha difriúil ón luath-nua-aoiseachas nó ón nua-aoiseachas simplí. So, is dócha, deireann Williams linn, is é atá i gceist leis an tsochaí iar-nua-aoiseach ná a reduced faith in science as that which drives progress through its mastery of nature, fundamental changes in the family, heightened individualism, increased tendency of risk and uncertainty. So tá muid ag déileáil anseo an heightened individualism sin, seo fadhb mhór do phobal, mar ar ndóigh dírítear gach rud ar an duine féin, ar rogha an duine féin agus ní ar an collective níos mó agus pobal déanta suas de collective. So sin fadhb mhór dúinn. So maidir leis an nua-aoiseachas, luann Mikeson Wood, tugann sise sainmhínithe éagsúla ar an ré seo. So baineann an iar-nua-aoiseachas le rudaí éagsúla. So mar shampla, some accounts emphasize cultural changes, sin postmodernism, while others focus on more economic transformations, changes in production and marketing or in corporate and financial organisation, sin late capitalism, multinational capitalism, flexible accumulation, globalisation and so on. Agus tá na sainmhínithe seo go léir tugtha do na nuatheicneolaíochtaí, so an t-idirlíon, cineálacha cumarsáide éagsúla agus an information superhighway. Leis na fachtóirí seo go léir san áireamh, seo an brí atá leis an iar-nua-aoiseachas. So nascann an t-iar-nua-aoiseachas le céim nua sa chaipitleachas a bhaineas le solúbthacht i dtaobh olltáirgeadh ar tháirgí agus na cineálacha oibrithe a bhaineas leis new forms of production, lean production, the team concept, just-in-time production, diversification of commodities for niche markets, a flexible labour force, mobile, mobile capital and so on, all made possible by new informational technologies. Maidir leis an bpobal é féin, so sin sort synopsis ar cad atá i gceist leis an iar-nua-aoiseachas. Cad atá ann don phobal iar-nua, cad iar-nua-aoiseach, cad atá i gceist leis. So, postmodern community is neither traditional nor modern. It is sustained by its own reflexivity, creativity and awareness of its identity. Postmodern conceptions of community stress the fluidity of relations between self and other, leaving the view of community as open rather than closed. The upshot of all of this is a transformative notion of community which fills the place of mass culture. Postmodern communities emerge to fill the vacuum in contemporary society that has come with the opening up of culture to express its kind of individualism. So arís an bhéim ar individualism. So leis an tsochaí iar-nua-aoiseach, maíonn Delanty go bhfuil ballraíocht an ghrúpa tá sí níos scagaí agus neamhbhuan. So tagann daoine isteach sa phobal agus imíonn siad. Níl an chinnteacht chéanna ag baint leis an bpobal iar-nua-aoiseach. Agus luann sí the old certainties of class, race, nation and gender that were the basis of the kind of society that emerged with industrialisation have become contested categories in what is now an age of multiple belongings. So an fhadhb le multiple belongings ná, chuala sibh an téarma sin, spreading yourself thin. Ní, níl daoine committed ar an mbealach céanna don phobal. Tá siad committed do na belongings seo ar fad, agus tá sé sin, cruthaíonn sé sin fadhbanna dúinne mar phobal mhionteanga. Allen agus Turner, luann siadsan, tá díréadú agus, oh, ní fáil. Díréadú agus díbhuanú ag baint le teacht chun cinn na sochaí iar-nua-aoisí. Luann siadsan, bogann an duine ó ghrúpa go grúpa in a greatly expanded web of affiliations. So mothaíonn an duine go bhfuil siad imeallach de na grúpaí sin ar fad. Níl an duine páirteach in aon chomhchoitiantacht nó aon collective nó córas cultúrtha ar leith. So na buntáistí, na míbhuntáistí, tá fhios agam, bhí muid ag caint faoi ó thaobh an reifreann le déanaí agus abortion rights agus rudaí mar sin, bhí an bhéim ar fad ar rogha an duine aonair. Is féidir leis leis sin a bheith go maith, an indibhidiúlachas, is féidir leis sin a bheith go maith in amantaí, ach ó thaobh an ghrúpa de, ó thaobh an pobail de, tá sé, is féidir leis bheith an-dochrach ar fad, mar tá daoine ag smaoineamh ar an duine in ionad ar an ngrúpa iomlán. So, chomh maith leis sin, táimid nasctha le níos mó ná pobal amháin. So, maíonn Delanty go bhfuil an duine sa lá atá inniu ann nasctha le níos mó ná pobal amháin agus is féidir le ceangail iolracha a bheith i gceist leis sin. The commutative ties and cultural structures of the contemporary societies of the global age, as opposed to in industrial and traditional societies, have opened up numerous possibilities for belonging based on religion, nationalism, ethnicity, lifestyle and gender. It is in this world of plurality rather than of closure the new kinds of communities are emerging. By this is meant a sense of belonging that is peculiar to the circumstances of modern life and which is expressed in unstable, fluid, very open and highly individualized groups. So luann sé chomh maith, there are more possibilities to enter and exit the group, which may lack continuity over time. And crucially, the new social bond is tendentially global in its scope due to the growing importance of mediated or indirect social relations. So organise more like a network. Community today is abstract and lacks visibility and unity, and as a result is more an imagined condition than a symbolically shaped reality based on fixed reference points. Its boundaries are also more contested, and consequently, community is also the site of a great deal of conflict. The vitality of community is above all due to its imagined capacity. It is found as much in the search and desire for it than in its capacity to provide enduring forms of symbolic meaning. So, is dócha an cheist, the million dollar question seo ná conas is féidir linne mar phobal mionteanga an teanga a chothú i bpobal mar seo. Má tá an pobal ag dul sa treo seo, tá sé imithe sa treo seo cheana féin, cad is féidir linne a dhéanamh mar phobal mionteanga? Mar ní mhairfidh mionteanga sa chineál pobal seo ar chor ar bith. Agus ó thaobh an indibhidiúlachais, sin an focal sin a rá, indibhidiúlachas. So an rud iar-nua-aoiseach sin an duine aonair, tá an fócas ar fad ar an duine aonair. Individuals increasingly must shift allegiances as they move from group to group, and they must adopt often divergent symbols, forcing on them the sense that they are not embedded in any one group or culture, but in many. This sense, in turn, offers additional evidence to individuals that they choose their own modes of adopting and adapting expectations of diverse groups and associated cultural symbols. So, Allen agus Turner ar dul sin agus tacaíonn Beck leis an bpointe sin deireann sé often the members of the family choose their own separate relationships and live in networks of their own. The newly formed social relationships and social networks now have to be individually chosen. Social ties too are becoming reflexible, sorry, reflexive, so that they have to be established, maintained and constantly renewed by individuals. Luann Beck chomh maith go bhféadfadh na hathruithe seo dul i dtreo uaigneas agus leithlise, so sin isolation. Níl na caidrimh seo anois siad spleách ar ghaireacht fhisiciúil níos mó, so physical proximity, anois é sin tábhachtach níos mó ach an oiread. The reflexive conduct of life, the planning of one's own biography and social relations, gives rise to a new inequality, the inequality of dealing with insecurity and reflexivity. So, is dócha an rud atá go bhfuil amhras, tá neamhchinnteacht i gceist leis an saol iar-nua-aoiseach, ní féidir linn a bheith cinnte faoi rud ar bith níos mó toisc go bhfuil rudaí athraithe chomh mór sin agus na pobail atá thart timpeall orainn, tá siad athraithe chomh mór sin chomh maith. Míniú eile a bhaineann leis an saol mar atá sé inniu ná an tsochaí iarthionsclaíoch. So, maidir leis an tsochaí tionsclaíoch, so seo, seo a bhí ann roimh na 1970idí, the social group was grounded in tradition and everyone was submitted to its laws. Sa tsochaí tionsclaíoch, bhíodh an duine cultúrtha chomh maith le polaitiúil sa chaoi is go raibh siad saoránach agus lorgaíodh rannpháirteachas agus ábaltacht an duine i dtaobh coinníollacha an tsaoil beyond the classical form of the nation state. But leis an tsochaí iarthionsclaíoch, so feicimid é sin ó lár na seachtóidí ar aghaidh. Seo an tsochaí eolais. So chuala sibh trácht ar the knowledge economy. Chuala sibh na téarmaí sin? No, so tá béim ollmhór anois ar ar an earnáil IT agus tá méadú mór feicthe againn san earnáil IT mar tá muid ag díriú isteach ar sin ar ar an eolas. So ó lár na seachtóidí ar aghaidh tháinig coincheapa nua chun cinn ar ar an tsochaí reatha in áit na sochaí tionsclaíche agus is é Bell an chéad duine is dócha a thug míniú de seo. Dúirt sé, The concept of post-industrial society emphasises the centrality of theoretical knowledge as the axis around which new technology, economic growth and the stratification of society will be organised. Now, cad atá i gceist an phobal sa tsochaí seo? An gréasán. So, maíonn Anthony Richmond, deireann seisean, gurb iad gréasáin shóisialta, social networks, pobal na sochaí iarthionsclaíocha. Agus tá sé ag feidhmiú trí ghréasán cumarsáide na teilifíse, an ghutháin, an eitleáin is araile gan bunús ceantair ag teastáil uathu nó teagmháil dhíreach. So, cad atá i gceist le gréasáin shóisialta? Seo míniú a thugann Milroy, sise sórt an saineolaí ar ar ghréasáin shóisialta. An individual's social network is quite simply the sum of relationships which he or she has contracted with others, and social network analysis examines the variable structures and properties of personal networks. A fundamental postulate of such an analysis is that individuals create personal communities which provide them with a meaningful framework. for solving the problems of their day-to-day -day existence. Personal social networks are characterized by ties of different types and strengths, and structural relationships between links can vary. In particular, if a network consists chiefly of strong ties, and those ties are multiplex or many-stranded, and if the network is also relatively dense, i.e. many of the ties of ego are linked to each other, then such a network has the capacity to support its members in both practical and symbolic ways. So, seo duine éigin actually atá ag moladh an gréasán shóisialta, go bhféadfadh an gréasán shóisialta obair. Rinne Milroy staidéar anseo i mBéal Feirste le linn na n-ochtóidí agus thaispeáin an staidéar sin, see tá sise an, sise an saineolaí ar social network analysis, ach bhí, ní raibh sí ag breathnú ar teanga, bhí sí ag breathnú ar canúint agus dúirt sí má tá pobal ann atá cóngarach dá chéile agus atá dlúth, cé nach bhfuil siad díreach in aice lena chéile, ach go bhfuil gréasán sóisialta dlúth ann, tá siad in ann, tá siadsan ábalta norm enforcement mechanisms a chruthú. So, fanann, coinníonn siadsan, coinníonn baill an phobail an chanúint. Sin an rud a bhí sise ag rá. So, tá lean tú ar ansin. So, na cásanna staidéir ar, cé mhéad am atá agam, Fergal? Uair gabhar tú ann? Go breá. Seo an lá, seo an lá. So, roghnaigh mé cásanna staidéir don taighde agus bheartaigh mé 2 líonra Gaeilge agus 2 Nua-Ghaeltachtaí a roghnú. Na líonraí Gaeilge atá ann ná Cluain Dolcáin, sin i mBaile Átha Cliath agus Ceann Tóchair i gContae Dhoire, agus na Nua-Ghaeltachtaí sin Bóthar Seoighe anseo i mBéal Feirste agus Rath Chairn i gContae na Mí. Now bhí mé ag iarraidh sort go mbeadh éagsúlacht i gceist. So mar shampla Cluain Dolcáin agus Bóthar Seoighe, sin pobail uirbeacha agus Ceann Tóchair agus Rath Chairn pobail tuaithe atá i gceist leo. Chomh maith leis sin, 2 phobal ó thuaidh agus 2 phobal ó dheas. So is dócha chun spread ceart a fháil chun na torthaí is fearr a fháil chomh maith. Agus an rud a rinne mé ná, just tá mé ag cur síos ar an ar an mhodheolaíocht a bhí agam, rinne mé agallaimh, grúpaí fócais agus ceistneoirí. So leis na hagallaimh, Thug mé cuireadh do bhean agus d'fhear as gach pobal teacht isteach agus agallamh a dhéanamh liom agus leis na grúpaí fócais. Bhí gníomhairí teanga bainteach leis na grúpaí fócais nach raibh baint acu leis na pobail seo ach a raibh saineolas ar leith acu i réimse na nGaelphobal. Agus chomh maith leis sin, na ceistneoirí a chuir mé amach, dáileadh iad sin ar na pobail seo ar fad. chun eolas a fháil ar chumas na teanga, úsáid na teanga, dearcadh i leith na Gaeilge chomh maith. So na líonraí Gaeilge. So fuair sibhse aitheantas mar líonra Gaeilge le déanaí, cé mhéad blianta ó shin? 2015 ab ea? Yeah, 2015. 20 years now, something like that. Luadh na luadh na líonraí seo ar dtús sa Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge agus. Yeah, sin é. Agus luaitear sa Straitéis 20 Bliain go n-ainmneofar catagóir eile pobal teanga san Acht nua seo chun soláthar a dhéanamh do sprioc-thionscnaimh le pobal gréasáin nua teanga a fhorbairt lasmuigh den Ghaeltacht. I bpobail uirbeacha is mó a bheidh siad sin, pobail a bhfuil an mheas chriticiúil riachtanach do thacaíocht stáit agus pobail acu don Ghaeilge. Agus fuair na líonraí Gaeilge sin aitheantas san Acht Gaeltachta, chuaigh sé sin isteach sa Bhille Gaeltachta in 2012. Agus in 2015, sin é, roghnaíodh 5 líonra Gaeilge, so bhí, roghnaíodh 5 eagraíocht chun sórt, is dócha, na líonraí Gaeilge sin a fhorbairt. Bhí Muintir Chrónáin i gCluain Dolcáin, An Chultúrlann, An Chultúrlann anois, An Clár as Gaeilge i gContae an Chláir, Gaeilge Locha Riach i nGaillimh agus An Carn i gCarn Tóchair i nDoire. So, maidir le líonraí Gaeilge, so deireann, oh yeah, coinneoidh ansin, Ó Riagáin, actually go bhfuil beogacht na Gaeilge ag brath ar na gréasáin shóisialta seo agus scríobh sé seo in 2008 mar d'aithin seisean ag an am sin go bhfuil go bhfuil an Ghaeilge ag brath ar na daoine sin agus luann sé The stability of current Irish usage is dependent on the stability of the social networks of users, that is, on the series of interlinked social relationships that may grow out of contacts in an institutional setting, but whose survival depends on the achievement of some degree of friendship intimacy and interpersonal knowledge among participants. Now, tá Ó Riagáin amhrasach maidir le cumas na ngréasán shóisialta. In atáirgeadh cainteoirí Gaeilge T1. So nuair atá i gceist le cainteoir Gaeilge T1, sin duine éigin a bhfuil an Ghaeilge acu ó dhúchas, tógadh le Gaeilge iad. So is dócha go bhfuil Ó Riagáin ag rá theip ar na gréasáin shóisialta seo cainteoirí T1 a chruthú agus ní amháin é sin, theip orthu an phobal Gaeilge a atáirgeadh. Didn't reproduce the language community. Déanann an pobal tíreolaíoch é sin ach ní dhéanann gréasáin shóisialta é sin. Agus deireann sé, Irish-speaking networks have been characterised by a marked degree of impermanence, openness and instability. Agus áitíonn seisean gurb é an córas oideachais a chruthaigh cainteoirí T2, second language speakers, agus deireann sé, theip ar na cainteoirí seo, na cainteoirí T2, pobal a atáirgeadh. to reproduce an pobal arís. Gearóid Ó Tuathaigh, luann seisean maidir le gréasáin shóisialta, go háirithe ó thaobh seachadadh idirghlúine na teanga agus atáirgeadh na ngréasán freisin, The social porosity of these networks, their vulnerability to disruption in a highly mobile society are only the more obvious signs of this fragility. But mar a dúirt mé cheana féin, Milroy agus Milroy, dúirt siadsan go bhfuil sé níos dóchúla go gcoinneoidh daoine le noirm chanúna má tá ceangal níos dlúth acu le gréasán pobail atá áitiúil agus go bhfuil dlúthghréasán ábalta a bheith ina mheicníocht a chuireanns normachaí i bhfeidhm. So, bogfaidh mé ar aghaidh anois nó an Gaelphobal tíreolaíoch. So tá aontú leathan ann go bhfuil, gurb é tá pobal ag teastáil chun teanga a choinneáil. Sin é. Gan pobal, níl an teanga ann, níl aon duine ann chun an teanga a labhairt. So, Christen, mar shampla, luann seisean, languages need communities in order to live, so only a community can save an endangered language. Mac Donncha, luann seisean, a language cannot survive or be revived without a community of speakers. Agus deireann Fishman, society based reversing language shift cannot be accomplished at all if it is not accomplished at the intimate family and local community levels. So cuireann seisean béim ar an bpobal áitiúil ach ar ndóigh is go bhfuil ciallachaí éagsúla sa lá atá inniu ann ag baint le pobal. So Fishman, mar a luaigh mé níos luaithe ansin, sin an sochtheangeolaí mór le rá ó thaobh cúrsaí mionteanga de. Chuir seisean é seo le chéile. Seo sort the graded intergenerational disruption scale. Chuala sibh trácht ar GIDS, G-I-D-S? Is dócha gur gléas atá i gceist chun staid mhionteangacha a mheas. So, dúinne mar phobal teanga, tá mise ag breathnú ar céim uimhir a sé. So, ní mhíneoidh mé gach rud atá ansin, but míneoidh mé uimhir a sé, luann seisean, the attainment of intergenerational informal oralcy and its demographic concentration and institutional reinforcement. Cuireann seisean béim ar An rud atá i gceist le attainment of intergenerational informal oralcy ná go bhfuil 3 ghlúin i gceist sa phobal ag caint na mionteanga agus go bhfuil siadsan tagtha le chéile, go bhfuil an comhchruinniú sospásúil sin bainte amach acu agus go bhfuil tacaíocht acu ó na hinstitiúidí chomh maith. But luann Fishman, coinneoidh sin down, deireann sé, molann seisean gan. Gan an cheann seo, gan neamhaird a thabhairt ar ar an gcéim seo, agus deireann sé, One cannot jump across or dispense with stage 6. That has been tried several times and uniformly it has resulted in less success and more wasted resources than reversing language shift can afford. Within an intimate, sorry, without an intimate and sheltered harbour at stage 6, an RLS movement tends towards peripheralization from personal and emotional bonds and faces the danger of prematurely tilting at dragons, the schools, the media, the economy. So seo, bhí mé ag caint faoi níos luaithe, an bhfuilimid ag díriú isteach ar na diméin míchearta? In áit an bhaile agus an teaghlaigh, an bhfuil muid ag díriú isteach ar scoileanna a thógáil, na meáin chumarsáide, eacnamaíocht áitiúil agus mar sin de. Cé gur rudaí tábhachtacha iad, tacaíochtaí atá iontu don phríomhsprioc agus é sin fás orgánach agus tosaíonn sé sin sa teach. Áitíonn Fishman gurb iad an baile agus an pobal na fearainn is tábhachtaí maidir le teanga atá faoi bhagairt agus ní mór do theangacha sa chás seo smacht a ghabháil ar na réimeanna seo fiú muna n-éiríonn leo smacht a fháil ar na réimeanna cumhachtacha agus údaráis áitiúla. Leagann sé béim ar an áit tíreolaíoch. Deireann sé, Every pro-RLS movement, so sin reversing language shift movement, must strive to provide physical breathing space for its own constituency, demographically concentrated space where X-ish, agus X-ish is an mhionteanga, but sa chás seo an Ghaeilge, um, brón orm, mé caillte, where X-ish can be on its own turf, predominant and unharassed. Such spaces may appear abnormal or atypical vis-a-vis the outside, non-X-ish surrounding reality, but vis-a-vis internal X-ish reality, such spaces become potential oases of authenticity and centers of increased cultural self-regulation that seek to counteract the physical dislocation that minority life is so commonly afflicted with. Physical normalization merely represents an effort at minimal balance, at boundary maintenance and demographic preponderance in at least a few areas of basic normal daily interaction so that X-ish and Björnchanga can have some space to call its own, some space in which it is the normal and self-evident channel, expression and accompaniment of at least some crucial cultural transmission and maintenance process. So, Maidir le Céim 6, instead of being the language of linguistically isolated families, however numerous and large these may come to be, X-ish must also become the language of inter-family interaction, of interaction with playmates, neighbours, friends and acquaintances. Via demographic concentration, those who initially constitute generation diverse speakers that are organised only on an individual family basis strive to attain an even higher form of social organisation. Beginning with family, they attain community. So molann seisean comharsanachtaí a bhunú, dlúthú pleanála pleanáilte de shaghas éigin agus deireann sé chomh maith like you know bíonn muid ag díriú isteach ar an idirlíon mar phobal agus mar sin de agus um you know tá gach teanga ar an idirlíon agus ar ndóigh ar a laghad tá fhios againn nach bhfaighidh an Ghaeilge bás sa chaoi sin mar tá sí tá sí logáilte ar an idirlíon agus mar sin de but tá muidne ar ndóigh tá muid ag caint mar theanga phobail agus luann um Fishman an tábhacht a bhaineanns arís leis an mbaile. Although cyberspace can be put to use for RLS purposes, neither computer programs, email, search engines, the web as a whole, chat boxes or anything directly related to any or all of them can substitute for face-to-face interactions with real family embedded in real community. Ultimately, nothing is as crucial for basic RLS success as intergenerational mother tongue transmission. Now, um, luann luaigh mé Conchúr Ó Giollagáin níos luaithe ansin agus chuir siad sa leabhar amach, sílim 2016 a bhí ann, Beart Úr na Gaeilge, Beartas Úr na Gaeilge an t-ainm a bhí air, agus déanann seisean idirdhealú idir an pobal, idir an pobal tíreolaíoch agus an pobal atá a fheidhmíonn trí ghréasáin shóisialta agus deireann seisean agus Peter Berry, Is gá a mheabhrú freisin nach ionann pobal agus gréasán i dtaca le sochtheangeolaíocht, socheolaíocht mhionteangacha de. Is minic a mheasctar an dá théarma ar bhealach atá dochrach do na riachtanais atá ag pobal mionteanga i ngeall go gceileann sé aird ar riachtanais tíreolaíocha an phobail teanga. Is é a thuigtear le coincheap an phobail daoine a mhaireanns i bhfoisceacht a chéile go tíreolaíoch agus, nó grúpa daoine a bhfuil cumarsáid mhinic eatarthu. Ar an lámh eile de, tráchtar ar ghréasán go minic nuair nach mbíonn ach nasc ócáideach sainspéise faoi chaibidil, go háirithe i gcás mionlach teanga. Tá fadhbanna áirithe ag baint le coincheap an ghréasáin san iar-nua-aois. Cúngaítear gréasáin mhionlaigh nuair a bhíonn siad in iomaíocht shóisialta le cainteoirí mórtheanga ar an láthair chéanna, go háirithe ó thaobh an teaghlaigh agus an tsaoil oibre de. So, dar leis, ní oibríonn na gréasáin seo ó thaobh teanga a chothú. So, just bogfaidh mé ar aghaidh chuig roinnt de na moltaí atá ann ó thaobh Gaelphobal a thógáil. So, is fan mór mise de Mháirtín Ó Cadhain, duine de na Gaeil b'fhéidir is tábhachtaí a bhí ar an bpláinéad riamh. So, Máirtín Ó Cadhain, scríobh Máirtín Ó Cadhain mórshaothar idir 1962 agus 1963 agus an rud a bhí i gceist aige siúd ná go mbeadh Gaeltachtaí beaga á thóigeáil i mbailte móra agus gach áit eile ar fud na tíre, gur chóir go mbeadh comharsanachtaí, sráidí agus mar sin de mar shampla i mBaile Átha Cliath. But mhol sé freisin baile suaimhneasa, so sort of like satellite town, go mbeadh sé sin ann chomh maith agus go dtiocfaidh na Gaeil le chéile in áit éigin mar sin. Agus deireann seisean maidir le clann a thóigeáil i dtimpeallacht lán-Bhéarla, I have seen fathers and mothers wear their hearts and probably their somnambulistic organs out to rear Irish-speaking families in this same Galltacht, and those same families were made ordinary, ordinarily English-speaking by the environment before they went off and married English-speaking partners to raise purely English-speaking households. This is the rule rather than the, than the exception. Roots mean cultivating, preparing the soil, organising an environment. One doesn't start planting in a bed of weeds. Desmond Fennell, mhol seisean Iosrael in Iar-Chonnachta. Go lonnáilte na Gaeil ar fad ó fud na hÉireann in Iar-Chonnachta. So, yeah. So, um, smaoineamh spéisiúil tá i ndáiríre, you know, sílim smaoineamh spéisiúil um, mar fiú ag an am sin na seascaidí chonacthas bhí bunú na Gaeltachta ann, tá sin fós, you know, tá sin fós ina cheist mhór chomh maith. Fáinne Satailíte Uí Shé, um, mhol seisean like limistéir nó um, geiteonna Gaeilge a bhunú ar fud na háite agus mhol seisean actually go lonnódh lucht na Gaeilge i Rath Cairn, go raibh sé cóngarach go leor do Bhaile Átha Cliath go mbeadh daoine in ann dul agus obair a dhéanamh agus mar sin agus you know taisteal ar ais go Rath Cairn arís ag deireadh an lae. So mhol Liam Ó Sé sin. Gaelphobal Bhreatnach, you know úsáideann seisean an téarma sin eiseamláir Iosrael arís. Pobal beo comhtháite Mac Síomóin, Mhol Mac Síomóin arís go mbeadh lonnaíocht de shaghas éigin do Ghaeilgeoirí áit éigin sa tír freisin agus go ndéanfar méadú leanúnach air sin agus ar deireadh tearmann tíreolaíoch Uí Churnáin, seo Brian Ó Curnáin, sochtheangeolaí eile, ó teangeolaí atá ann agus molann seisean pobal deonach pleanáilte Gael. So leagann seisean tábhacht ar an tearmann tíreolaíoch. Tuigimid go léir tearmann, sin sanctuary. So molann seisean é sin, go bhfuil na sórt pobail sin ag teastáil agus luann sé, Teastaíonn tearmann tíreolaíoch ó mhionteanga. Sin áit a mbeadh ceangal contanóideach idir teaghlach, scoil, pobal agus eacnamaíocht. Agus deireann sé, I sochaí mheasctha dhátheangach nua-aoiseach mar sin, tá mionteangóirí i gcónaí sa mhionlach. So mar shampla, beirt Ghall móide ochtar Gael, sin deichniúr Gall. So tuigeann sibh féin. Tá muidne go léir ag suí in aon seomra amháin agus tagann Béarlóir isteach, iompaíonn gach duine ar an mBéarla don Bhéarlóir mar bheadh sé drochbhéasach gan é sin a dhéanamh ach an fhadhb ná tá sé tá sé dochrach don teanga, tá sé dochrach do phobal na Gaeilge. So, mar a dúirt mé, tá mé fós ag staid na hanailíse faoi láthair leis an taighde. Chríochnaigh an obair for. Ní dhéarfaidh mé gur chríochnaigh sé mar dúirt mé leatsa cheana féin, Ciarán, seans tar éis na hanailíse go mbeidh bearnaí ann agus go mbeidh orm tuilleadh a dhéanamh, tuilleadh agallamh agus mar sin de. But ag an bpointe seo, tá roinnt réamhthorthaí ann ó na hagallaimh agus na príomhphointí a tháinig chun solais le linn na n-agallamh. So, bheartaigh mé pointí a chur isteach is dócha a bhí coitianta sa taighde, rudaí a d'ardaigh daoine arís agus arís le linn le linn na n-agallamh. Agus an chéad cheann sin, agus is dócha nach bhfuil aon ionadh ansin, ná an brú ollmhór ón Bhéarla ar na mionphobail ón taobh istigh agus ón taobh amuigh. So ní amháin ó mhórphobal an Bhéarla, siadsan ag cur brú ar lucht na Gaeilge Béarla a labhairt, but daoine taobh istigh den phobal féin freisin ag cur brú ar dhaoine eile. Agus tarlaíonn sé seo i gcónaí, is dócha le daoine óga go dtarlaíonn sé go mór mór. Líon na nGaeilgeoirí sa phobal, tá siad róbheag chun imeachtaí sóisialta trí mheán na Gaeilge a choinneáil ag dul. So, is, mar shampla, tabharfaidh mé sampla amháin i Rath Cairn, bhí foireann pheile iomlán Gaeilge ann i Rath Cairn ach an rud a tharla ná ní raibh dóthain daoine ann chun foireann a choinneáil. So, bhí, bhí scoilt ann san fhoireann, chuaigh leath le Áth Buí agus leath eile le, ní cuimhin liom an t-ainm anois, Dún Derry, sin é, yeah. So, I mean, ba thrua, ba thrua mór é sin gur tharla sé sin. So an rud a tharlaíonns ná muna bhfuil an pobal mór go leor chun imeachtaí sóisialta mar sin a eagrú, cad a tharlaíonns? Téann siad leis an bpobal Béarla agus i gcónaí bíonn níos mó áiseanna ag an bpobal Béarla, bíonn níos mó acmhainní, bíonn níos mó daoine agus you know ag deireadh an lae tá an tá an glam ar fad ag an bpobal Béarla sa sa chomhthéacs seo. Tá laghdú ag teacht ar líon na dteaghlach ag tógáil clainne le Gaeilge nó le Gaeilge amháin. Sin ceist mhór. Is dócha go bhfuil tuismitheoirí ann anois, tá comhthéacs measctha teanga i gceist anois, so b'fhéidir go bhfuil Béarla ag tuismitheoir amháin agus Gaeilge ag an tuismitheoir eile agus ar ndóigh imríonn sé sin tionchar ar iompar teanga sa teach. An comhdhéanamh sochtheangeolaíoch sa phobal dochrach don Ghaeilge. Má tá Béarlóir amháin sa chomhluadar, iompaíonn na Gaeil ar fad ar an mBéarla. So, you know, d'ardaíodh an cheist seo arís agus arís, má bhíonn an pobal measctha idir Béarlóirí agus Gaeilgeoirí, bíonn an bua i gcónaí ag na Béarlóirí. Iompaíonn gach duine ar an mBéarla chun, you know, chun go mbeadh an Béarlóir in ann a bheith cuid den chomhluadar. Agus tá sé sin dochrach arís don phobal Gaeilge. Tá daoine óga níos tógtha leis an mBéarla anois, so cé go raibh an chéad ghlúin, ag caint i nGaeilge agus gur tógadh na páistí le Gaeilge, tá na páistí fós tógtha leis an mBéarla agus is againn go léir cén fáth. Do you know, tá, mar a dúirt muid, an ghleann ar fad ag baint leis an mBéarla, tá na meáin trí Bhéarla, tá gach rud trí Bhéarla, agus tá níos mó teagmhála ag na daoine óga seo le Béarlóirí chomh maith, so ciallaíonn sé sin go bhfuil, fad is tá siadsan ag éirí níos sine, tá siad ag, is dócha, níos mó bainteach le pobal na Gaeilge. Dúirt muid gur sin é tuismitheoirí le cúlraí teanga éagsúla, páistí á dtógáil le Gaeilge agus le Béarla. Can you turn it down? Seo ceist mhór a tháinig agus is dócha gur ardaigh mé seo níos luaithe, easpa leanúnachais maidir le daltaí Gaelscolaíochta ag coinneáil leis an teanga tar éis dóibh an scoil a fhágaint. So is dócha gur cúis dhíomá é seo do ghníomhairí teanga ar fud na háite mar cuireadh an méid sin ama agus fuinnimh isteach i Gaelscoileanna a bhunú, you know, agus muidne ag ceapadh go dtiocfaidh daoine amach as, go mbeidh siad ina ngníomhairí teanga agus go labhróidís féin Gaeilge lena bpáistí ach níl sé seo ag tarlú. So, ar, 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 you know, táimid tar éis daoine, cainteoirí cumasacha Gaeilge a chruthú ach níl muid tar éis cainteoirí Gaeilge a chruthú a úsáideann an teanga ó lá go lá, cainteoirí gníomhacha a chruthú. I gcás an eile, actually tá tuilleadh deiseanna ag teacht chun cinn do dhaoine óga atá ag iarraidh Gaeilge a labhairt, sin rud maith. So sin, b'fhéidir, na líonraí, tá siadsan ag éirí leo siúd tuilleadh deiseanna a chur ar siúl do dhaoine óga. So ar thaobh amháin, níl na deiseanna ann, but leis na líonraí is léir go bhfuil tuilleadh deiseanna ann do dhaoine óga. Tháinig sé seo, an chéad cheann eile, aníos arís agus arís, maoiniú ón Stát do phobal na Gaeilge, tá sé i bhfad ró-íseal agus, nó neamh-bheathach, non-existent. Agus is fadhb mhór é seo mar ciallaíonn sé sin go bhfuil muid ag brath ar na daoine céanna i gcónaí. Is dócha daoine, b'fhéidir, you know, san ionad, b'fhéidir go bhfuil beirt fostaithe nó rud éigin mar sin. Táimid ag brath orthu siúd, b'fhéidir, gach rud a dhéanamh agus. nó éiríonn daoine tuirseach, éiríonn daoine, b'fhéidir, go dtagann lagmhisneach ar dhaoine, so tá sé sin dainséarach ag an am céanna. But ar an taobh eile, tá meon féin inmharthanach láidir ann mar gheall ar seo agus dúirt gach uile duine, gach uile rannpháirtí, déanfaimid féin é, you know, tá muidne ábalta gnó a reachtáil muid féin, gheobhaimid an t-airgead agus ansin, you know, rachaimid i mbun muid féin, ní bheimid ag brath ar an stát mar ní féidir linn brath ar an stát. Bhí aontú ann. go bhfuil dea-thionchar ag comhchruinniú sospásúil ar iompar teanga láidir so chonacthas do na rannpháirtithe go léir a bhí bainteach leis na hagallaimh gur aon áit a raibh comhchruinniú sospásúil, sin daoine ina gcónaí in aice lena chéile ag tógáil clainne le páistí, go raibh dea-thionchar air sin. Bhí iompar teanga i bhfad níos láidre acu ó thaobh na Gaeilge de. Rannpháirtíocht ag an mórphobal Béarla sa phobal Gaeilge tríd a gcuid páistí féin a chur i Gaelscoileanna agus tacú leis an nGaelscolaíocht. So ní raibh aon scoilt ann idir an pobal Gaeilge agus an pobal Béarla agus ní raibh aon namhadas ann nó you know ní raibh an meon sin ann ó na Béarlóirí na baile linn. Actually bhí aitheantas ann go raibh an pobal Béarla ag teastáil ar bhealach chun méadú a dhéanamh ar an bpobal agus chun tacú fiú ó thaobh cúrsaí airgeadais de agus fiú ó thaobh dea-thoil de freisin. Bhí béim ollmhór ann ar rannpháirtíocht ón bpobal. Mar a dúirt muid, mise ag cur béim ar leith ar ar an bhforbairt pobail agus na cur chuige éagsúla atá i gceist. So bhí béim ollmhór ar rannpháirtíocht ón bpobal agus is dócha go dtuigeann daoine, má tá daoine chun úinéireacht a ghlacadh ar ar an bpobal go gcaithfidh siad a bheith bainteach leis agus go gcaithfidh siad, is dócha, guth a bheith acu. I gcás na líonraí, tá stair na Gaeilge sna pobail sin lárnach don athbheochan Ghaeilge. Bhí sé sin spéisiúil. So, stair na Gaeilge sa cheantar, ba léir go raibh gníomhairí teanga ann like le blianta, blianta fada agus go raibh siadsan ag cur leis sin. Bhí easpa suime sa Ghaeilge sna pobail ó dheas. Sílim anseo sna Sé Chontae go bhfuil meon iomlán éagsúil i gceist, you know, like is dócha gur meon sórt cumhachtaithe atá i gceist, go bhfuil polaitíocht ag baint leis. Ó dheas, níl sé mar an gcéanna, bhí, bhuel, luaigh daoine go raibh drochthaithí acu leis an teanga agus mar sin de, mar gheall ar an gcóras oideachais. So, mhothaigh na rannpháirtithe ó dheas go raibh easpa suime sa Ghaeilge sna Sé Chontae is Fiche. Easpa seirbhísí trí mheán na Gaeilge, tháinig sé seo aníos ó thuaidh agus ó dheas, like, mar shampla, luaigh na rannpháirtithe an easpa Acht. Acht Gaeilge, nach raibh seirbhísí ann so ní raibh easpa seirbhísí, ní raibh aon seirbhísí i dteidil ag na rannpháirtithe sin agus fiú i gceist gur rud tokenistic a bhí i gceist. Má tá tú ag lorg seirbhísí trí Ghaeilge, cé go bhfuil Acht Teanga ann, ní fhaigheann tú iad so go raibh tokenism i gceist. I gcás pobail thuaithe, tá deacrachtaí ann daoine óga a choinneáil ina gcónaí sa phobal. Now seo fadhb a fheiceann muid ar fud na tíre, you know, sa pobal tuaithe ar fad. Tá sé fíordheacair daoine óga a choinneáil mar gheall ar chúrsaí fostaíochta agus mar sin de agus daoine óga ag dul chuig an ollscoil. Acmhainní, maoiniú agus fostaithe arís léirigh mé sin cheana féin, an brú a chuireann sé sin ar thograí agus ar eagraíochtaí coinneáil ar aghaidh ag dul. Leanúnachas an phobail. So, is dócha go raibh imní ann maidir leis an gcéad ghlúin eile. Níl an chéad ghlúin eile ag caint i nGaeilge. Ní ar an gcaoi chéanna is a labhair an chéad ghlúin roimh an ghlúin sin. Na gréasáin shóisialta, seasann siad ar an bhfód, imíonn siad. Ní rud idirghlúineach iad. Níl an chéad ghlúin eile ag dul isteach san ghréasán céanna, níl siad in ann na daoine sin a choinneáil. Meonta diúltacha i leith na Gaeilge ó mhórphobal an Bhéarla. You know, tá daoine ann, tá meon diúltach acu. An mothú atá ann do dhaoine óga go bhfuil siad difriúil. Ní maith le daoine óga a bheith difriúil, tá sin ar eolas againn ar fad. So tháinig sé sin aníos arís is arís freisin. Eagla ar mhuintir an phobail féin roimh athrú. So, you know, is dócha má bhreathnaíonn tú air ó thaobh na síceolaíochta de, bíonn cuid mhór daoine eaglach roimh athrú, athrú ar bith. Daoine nua ag teacht isteach sa cheantar ó thíortha éagsúla in amantaí, you know, agus, you know, i gcás anseo, ní maith le daoine go bhfuil an Ghaeilge á chur chun cinn agus ní mhothaíonn siadsan go bhfuil, b'fhéidir, ní nach bhfuil siad páirteach ach go bhfuil, níl siadsan in ann Gaeilge a labhairt. So, mothaíonn siad go bhfuil siad ar an imeall beagáinín. Diúltú d'Acht na Gaeilge, tháinig sé sin aníos agus just chun críochnú anseo, an tionchar ar an mórphobal agus na ceantair mháguaird, an Ghaelscolaíocht sa cheantar. Sin rud a bhí i gceist le gach uile pobal, an ceithre phobal ar fad, ná go raibh tionchar ollmhór acu ar an nGaelscolaíocht sa cheantar iomlán agus sna ceantair taobh amuigh. agus go raibh muintir an phobail sin, muintir an Ghaelphobail sin, go raibh siadsan i mbun le cúrsaí Gaelscolaíochta, mar shampla like Rath Cairn, Rath Cairn, áit beag bídeach i gContae na Mí, bhí baint ag Rath Cairn le bunú Gaelscoil ar fud Chontae na Mí. An rud céanna anseo i mBéal Feirste, an rud céanna i nDoire agus an rud céanna i gCluain Dolcáin freisin. Deiseanna forbartha agus fís don todhchaí. So, d'fhiafraigh mé de na rannpháirtithe ar fad. Cad iad na deiseanna forbartha a chonaic siad don phobal agus an raibh fís acu don todhchaí? Agus seo iad na cinn a tháinig aníos, so an pobal a mhéadú agus pobal nua Gaeilge a thógáil amach anseo, infheistíocht agus fostaíocht. Dá mba rud é go raibh infheistíocht agus fostaíocht ann i bpobal na Gaeilge, I mean, Jesus, bheadh an saol i bhfad níos, i bhfad níos éasca agus bheadh an méid sin deiseanna ar fáil dúinn. Leanúnachas agus tóigeáil san earnáil Ghaeilge agus Ghaelscolaíochta, so táimid obviously ag cruthú cainteoirí nua Gaeilge agus cuireann sé sin le earnáil na Gaeilge agus Gaelscolaíochta. Deiseanna a chur ar fáil chun go mbeidh daoine in ann fanacht sa phobal. Bhain sé sin leis na pobail tuaithe. Normalú a dhéanamh ar úsáid na Gaeilge agus teanga laethúil a dhéanamh den Ghaeilge. So chonacthas do dhaoine go raibh siad sin ina bhféidearthachtaí. So sin é a chairde. Bhfuil aon ceisteanna nó cibé cibé amach. Ceist ag aon duine? Just an rud a bhí ann, an mothú atá ann do dhaoine óga, you know, agus síleann siad go bhfuil siad difriúil. Bhain tarlú úsáid as an mothú sin anseo ach bíonn sé dearfach, rud dearfach a bhíonn ann nó go háirithe le na páistí sna scoileanna, deirtear leo i gcónaí go bhfuil siad sin difriúil, tá siad sin speisialta, you know? Sin pointe leis an stair agus an teanga is mar sin. So an meon sin, an nós sin go bhfuil siad sin difriúil, sin rud dearfach sa cheantar seo, you know? Agus cé a chuireann é sin chun cinn? Yeah. Iomlán diúltach sa nGaeltacht. Like, cailíní anuas orainn mar dhéagóirí agus muid ag dul ag imirt camógaíocht ar an taobh eile de bhealach. So bhí sé aisteach dom nuair a chuaigh mé go Baile Átha Cliath go raibh siad ag déanamh amach gur rud speisialta a bhí ann. Mar dhaoine, rinne tú, dá mbeadh Béarlóirí óga eile thart, lig tú ort nach raibh tú as an nGaeltacht in amantaí. So just sílim go bhfuil sé iomlán éagsúil. Yeah. Shame, Sean, shame. Céanna. Yeah. We just bhí sé is bhain sé actéirse an suppose an is nuálaí leis an mhéid a bhí tú a rá agus suppose an t-ábhar a chónaí ag smaointiú faoi agus ag machnamh faoi ná an píosa sin faoin Ghaeilge insa bhaile. Ní dóigh liom go bhfuil an iomarca an iomarca béime ar sin le 40 bliain anuas. Tá 's agam gur tharla sé i Gaeltacht úr seo, but dúinne is rud measartha úr seo. Like, tá mé ag déanamh go mbeadh go mbeadh an t-eolas sin úr ag cuid mhór daoine. Like, tá 's agam má théann tú ag bhí mé ag caint le múinteoirí Gaelscoileanna a bhí ag rá liom go labhrann siad Béarla insa teach. Now, níl siad ag smaointiú faoi go domhain, cos tá Gaeilge ag na páistí agus cuimhin liomsa. Na ban-mhúinteoir amháin, so she was going to know it. You see, níl Gaeilge ag m'fhear céile, so is Béarla duine ar bith insa teach, but sure, tá Gaeilge ag na páistí, téann siad like ag Gaelscoil. Níl, níl siad ag smaointiú, tá siad á, tá Gaeilge acu, tá Gaeilge, like labhraímse Gaeilge leo, but tá, tá an Béarla i réim, níl siad ag smaointiú fán rud seo ó thaobh an teanga ar bhonn, ar bhonn idir-ghlúin. So sílim gur sin ceann de na rudaí atá, atá muidinne ag machnamh faoi anseo le tamall anuas, bhí clár samhraidh againn ansin agus b'éigean dúinn a rá, le Béarlóirí nach raibh cead acu freastal agus sin an chéad uair, muidinne ag obair anseo le níos mó na 10 mbliana, sin an chéad uair go raibh togra teaghlaigh againn inar dhúirt muid nach raibh cead ag Béarlóirí. So más rud é go raibh an tuismitheoirí ag teacht gan Gaeilge, dúirt muid níl cead agat theacht. Agus bhí sin aisteach because de ghnáth ní dhearna muid sin, bhí imeachtaí againn atá fáiltiúil a leanann tuismitheoirí cuireann siad páistí ag Gaelscoil, tá siad mar chuid den phobal. But ar ndóigh nach raibh Gaeilge líofa acu, bhí muid ag rá leo níl cuireadh agat. Because má thagann tusa isteach sa seomra seo, mar a bhí Ursula ag rá, beidh gach duine ag caint i mBéarla agus ní maith le daoine ag déanamh sin because síleann daoine go bhfuil siad dímheasúil agus dímhúinte. But ultimately muna ndéanann muid sin then ní féidir linn triail ceart a bhaint as rud éigin a thógáil ar an dtír sin. Sin just ceann de na rudaí, is spéisiúil fáil amach cad é an tuairim atá ag daoine eile. Sea, agus ar ndóigh tá plé i bhfad níos leithne ag teastáil ar an gceist sin chomh maith, agus an ceart ar fad agat Fergal, níl an dioscúrsa sin ann i measc lucht na Gaeilge ar chor ar bith, páistí a thógáil le Gaeilge, Gaeilge a bheith sa bhaile, an seachadadh idirghlúine sin. Tá an fócas ar fad ar thógáil Gaelscoileanna agus deiseanna a chruthú chun go mbeadh daoine in ann é a labhairt. Agus tá sé sin togha, tá sé sin togha, ach caithfidh go bhfuil sprioc ag deireadh. na n-iarrachtaí sin. Tá na hiarrachtaí sin, tá siad, caithfidh siad a bheith ina dtacaíochtaí don duine atá ag tóigeáil páistí le Gaeilge. Caithfidh muid fás orgánach a bheith againn ó thaobh cainteoirí Gaeilge de nó, you know, just beidh teip orainn. Is dóigh liom go raibh an deontas a bhí ann, bhí an deontas sin, Gaeilge, yeah. go raibh sin ag cur béim ar sin. Bhí, yeah. Cos bhí sin ann nuair a bhí mé óg, but bhain sin leis an teach. Ó tá sé imithe le fada ach dóigh an grúpa Tuismitheoirí na Gaeltachta go bhfuil siad ag iarraidh béim a chur ar a leithéid arís but yeah. Agus sin an sin sin an rud a bhí tú a rá is tá Tuismitheoirí na Gaeltachta ag teacht aníos mar grúpa nua mar theip ar mar chuir an stát deireadh leis an deontas sa Ghaeilge. Tá siadsan ag iarraidh a rud féin a dhéanamh, tá sin ag fás anois, ag déanamh an rud céanna seachas a bheith ag fanacht ar an stát. Ag an am céanna tá muid i dteideal na hacmhainní ón stát, so is cineál double edged sword. Thig leat rud a dhéanamh tú féin, but ag an am céanna caithfidh muid brú a chur ar an stát an méid atá de dhíth orainn atá muid atá muid i dteideal. Ní féidir linn a bheith ag brath orthu. Go díreach, go díreach. So it's a double edged sword. Déanann tú é agus cuireann tú an brú. Bhuel, sin just ag teacht ar an pointe a bhí Fearghal a rá ná ceann de na theipeanna is mó a bhí le na Gaelscoileanna ná téann daoine like just go dúinn féin like cuid mhór daoine aos agamsa anois ag tógáil páistí ní tógáil páistí le Gaeilge so téann siad ar Ghaelscoil bíonn páistí acu tá siad báúil leis an teanga cuireann siad páistí s'acu ag an Ghaelscoil labhrann siad Béarla leo insa teach fásann na páistí sin suas cuireann siad an páiste ag an Ghaelscoil but ní labhrann siad Gaeilge so it's sort of Tá téann sé ar ais ag an tús i gcónaí. Téann tú ó phointe 1 go 2, ní théann tú ó 2 go 3. So just téann sé ar ais. So goidé an dóigh a bhrisimid an ciorcal sin, like for example, is cinnte go dtógann daoine páistí agus gan, tá bá ollmhór ins an phobal seo faoi na Gaeilge but Ach is dócha níl mórán tuisceana ann ó thaobh próiseas na pleanála teanga. Sin é. Agus sin an próiseas, you know, an leanúnachas sin agus níl aon tuiscint ar sin. Ach is trua é nach bhfuil na Gaelscoileanna iad féin ag caint faoi na rudaí seo leis na daoine óga. Cén fáth nach bhfuil na Gaelscoileanna iad féin ag caint faoi na rudaí seo? Tá na Gaelscoileanna sin chomh báite le troid fá choinne acmhainní SEM. Tá siad chomh báite sin le gobhanóirí a fháil, le dul ar chun an rud a choinneáil. Tá siad chomh gafa. Tá siad chomh gafa leis an rud a reáchtáil nach bhfuil fiú an t-am acu a bheith a bheith ag smaointiú faoi sin. Ceann de na rudaí a bhí mé ag smaointiú ansin Ursula, bhí tú ag caint ar T1, T2 agus tú a bheith líofa nó tú a bheith i d'fhoghlaimeoir. Ceann de na fachtóirí is mó i mo bharúil ná níl an líofacht teanga ag fanacht leo siúd a tháinig fríd Gaelscoil. So fán am a bhaineann siad amach luath fichidí, don mhórchuid ní labhair níor labhair siad Gaeilge le 10 mbliana. So nuair atá páistí acu, they have a cur ar quota, tá Gaeilge éigin acu but níl an teanga acu le páistí a thógáil, níl an líofacht acu, an réimse foclaíocht acu chun an pháiste a thógáil le Gaeilge. So má smaoiníonn tú ar an sampla bhí bhí luaigh Ursula ansin insa chaint, Tomás Mac Siomóin, Gearóid Ó Tuathaigh, nuair bhí Gearóid Ó Tuathaigh amuigh anseo bhí muid ag cur, bhí muid ag déanamh plé sa choláiste and he was going, Dream dearg is brilliant, ach Gaeilge is brilliant, stádas, John é, ó dheas. Dhearna sé craic difear. Bhí sé maith, bhí sé tábhachtach go bhfuil sé ann, but ná bí ag brath air sin. So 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 cad é a bhfuil tú ag moladh? Bhí siadsan ag rá gus gur sonrath gur cóir dúinn a bheith ag smaointiú ar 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 domains a a chruthú ina bhfuil an Ghaeilge mar the dominant acoustic. Agus sé sin an an téarma a d'úsáid sé. So sin ar an díospóireacht ar fad ag dul ar aghaidh is an mbunóidh muid Laochra Loch Lao, cuirfidh sin olc ar na Béarlóirí. Níl sin cothrom ar na cumainn eile. Cuir bunaíonn tú Gaeilgeoirí ó na cumainn ar fad eile. But i ndeireadh an lae, Anois tá na Laochra ag dul, tá's agam go bhfuil daoine anseo atá bainte leo, má théann tú ag Páirc Choláiste Feirste oíche Mháirt beidh 80 páistí ann agus má thagann tú ó Mars, an teanga a chluineann tú ná Gaeilge, tá an Ghaeilge i réim. Not dátheangachas, not cúpla focal, not an abairt here or there, tá an Ghaeilge i réim. Agus rinne muid sin ainneoin go raibh sin conspóideach, but níl ansin ach mion-togra amháin. A lán de na lads atá ag imirt ar peil na mban agus Peil na bhFear. Tháinig siad ag an fíorthús. Bheadh Adele a rá leat agus na lads mar an gcéanna, Pearse a rá leat, daoine a bhí in Irish, Pearse, I forget all my Irish. I don't Irish is brilliant, but I forget it all. Báúil, Potties is after her, I forget it. Now, taobh istigh de cúpla seachtaine, fan out of them. Tá Gaeilge den scoth acu, but níl siad ag, sin nuair a ghlac muid iad isteach insa ghréasán, tá WhatsApp group de daoine a scríobh i nGaeilge, níl duine ar bith a scríobh i mBéarla, but ghlac sin bliain chun sin a dhéanamh agus tá siad ag iarraidh Cleachtadh sin but that's only min togra amháin. Tá 20 togra mar sin de. Sin gur ceantar dóigh a bhí ansin agus tá tú ag labhairt ar rudaí deirfidh níos práinní atá i saol na Gaeilge sa lá atá inniu nó saol na nGael nó cibé. Just rud a rith liomsa ansin agus mé ag éisteacht leat agus baineann sé leis an mhéid a bhí sibhse a rá ansin fosta. dearcadh daoine óga i leith na teanga, líofacht fosta, rud a, like, níl taighde déanta mar seo anois ach bímse ag labhairt le cuid mhór daoine atá ag tógáil páistí le Gaeilge em insa Ghaeltacht agus taobh amuigh den Ghaeltacht fosta agus rud a chluinimse i gcónaí, chóir a bheith achan uile thuismitheoir em diomaite de dhuine nó beirt, chóir a bheith achan duine acu, eh gurb é an rud a tharlaíonn sna luathbhlianta go dtí b'fhéidir 5 nó 6 bliain d'aois labhraíonn siad Gaeilge leat, sin tarlaíonn athrú. agus beidh siad athraithe ansin go dtí go mbeidh siad b'fhéidir ina ndéagóirí nó b'fhéidir go mbeidh siad fiú amháin 20 bliain d'aois, braitheann sé ar an duine, agus ansin bíonn siad ag iarraidh athrú ar ais agus tá dóchas mór ag daoine ansin go dtiocfaidh na páistí ar ais ag an Ghaeilge agus iad níos sine. An rud atá mé ag iarraidh a rá, like, gan, níl mé ag iarraidh lagmhisneach a chur ar dhaoine ach níl sé sin ag obair mar Fán am a dtig an an t-athrú sin i leith an mheoin, tá an líofacht caillte ag an bpáiste. Tá an sóisialú i ndiaidh tarlú fríd Bhéarla. fríd na déaga isteach go dtí go bhfuil siad 20 bliain d'aois agus níl siad ábalta labhairt i nGaeilge go cumasach níos mó nó tá siad ag déanamh dearmad ar fhocla nó dóigh na rudaí a ráit. Caithfidh an leanúnachas sin a bheith ann fríd an óige uilig agus gan bearnaí mór a bheith ann. Maith go leor, má tá duine sásta dul ar ais agus moll mór staidéir a dhéanamh, tá go maith, níl an gnáthdhuine sásta sin a dhéanamh agus ní thig linn a bheith ag súil leis sin. T-aon dóigh amháin leis an leanúnachas sin a choinneáilt fríd an óige isteach sna déaga, isteach go dtí go bhfuil siad ina ndaoine fásta, dlús sóisialta mar a dúirt tú. Agus ní shílim go bhfuil freagra ar bith eile ar an cheist. B'fhéidir go bhfuil mé cúing aigeanta ach sílim go bhfuil an taighde uilig ag tacú leis sin, chomh maith leis an fianaise atá ag teacht ó thuismitheoirí na Gaeltachta agus tuismitheoirí atá ag tógáil páistí le Gaeilge taobh amuigh den Ghaeltacht, tá siad uilig ag rá an rud céanna. An rud a bhíos ag smaointiú just ar bhí ag caint níos luaithe ná go mbeidh smaointe, smaointe úra de dhíth. A lán den ghlúin a bhí, a thóg an áit ar thóg muid agus éachtaí a bhain muid amach anseo i mBéal Feirste, tá mé ag smaointiú faoi, ó thaobh na tionscadail Ghaeilge agus na scoileanna. Sin an mhéid a thug siad chuig an tábla. Caithfidh glúin úr theacht isteach anois leis na smaointe úra. Agus bhí mé ag smaointiú, déarfainn d'imigh trí 4, rang 4, 5, go rang 5 an slippery slope. Rang 5 De réir mar a éiríonn an Béarla níos láidre ag na páistí, laghdaíonn an Ghaeilge. Rang 4, 5 Tá ag pointe áirithe in am i Gaelscoileanna tá siad ar comhchéim and then just the slippery slope starts. An am atá siad ag teacht anseo ag an Chumann Óige bheadh Aoife agus Conchúr agus iad ábalta a rá tá an Béarla go hiomlán i réim. So glacann sé tamall mhaith agus cuid mhór cleachtaidh go bhfuil go bhfuil an Ghaeilge ag teacht. An sampla a thug mé féin d'Ursula nuair a bhí muid ag caint cúpla seachtain ó shin ná cén Gael a bhí thart orm ag am óige, so is dul Gaeilge a labhairt liom agus comhrá mo chairde linn agus just déanfaidh mo chairde liom uilig ag amharc orm agus what's he talking, what's that shit he is talking, you know, sin na lads sin ag labhairt Gaeilge, mar ní raibh thuiscint ar bith thuig siad go raibh mé ag Gaelscoil but bhí siadsan he's that weird kid, do you know, sin an rud a bhí ann, just níor thuig na lads, mise agus Zumo b'fhéidir an dá duine. But nuair a bhí mé sa black taxi agus bhí aithne agam ar duine agus bhí mé leis na lads, bhí náire an domhain orm faoi an Ghaeilge, bhí náire orm faoi an teanga mar bhí tú páirt den mhionlach beag agus bhí tú sa black taxi agus bheadh an dá duine eile ag amharc ort, what are them two talking? So mar duine óg agus aithne mé go fóill ag obair leis na daoine óga, déanann muid iarracht abair go bhfuil sé speisialta, go bhfuil go bhfuil muid bródúil astu, but go fóill tá an náire sin orthu faoin teanga giota beag agus bíonn, nuair a feiceann siad mise sa Spar, now má tá siad rang 4 ba cuma leo, labharfaidh siad agus déarfaidh siad Dia duit, but nuair is déagóir iad, bíonn siad oh fuck sin crowd is go Gaeilge labhairt liom. So bíonn giota beag brú orthu agus sílim go bhfuil, bíonn nasc acu leis sin fá choinne tamall agus bhí nasc sin agam leis an Ghaeilge nuair a bhí mé ag fás anuas. Yeah. Maidir le na naíonraí, bhí sé ina chogadh dearg i gConamara tamall mar rinne siad iad a scarúint agus bhí rang amháin ar maidin agus bhíodh na páistí a bhí á thóigeáil trí Ghaeilge leo féin agus bhí na páistí nach raibh á thóigeáil trí Ghaeilge, na páistí a tháinig isteach sa gceantar i ngrúpa eile, but fuair na tuismitheoirí ar fad craiceáilte faoi seo. Cén tuismitheoirí? Tuismitheoirí na bhfoghlaimeoirí nó tuismitheoirí na gcainteoirí? Bhuel, bhí cineál an dá rud ann. Tuismitheoirí na bhfoghlaimeoirí a rá go raibh siad ag iarraidh cineál segregation a dhéanamh air agus like níor thuig siad an, níor míníodh dhóibh go raibh seo níos fearr don dá dhream a bheadh ag dul isteach bliain ina dhiaidh sin ar scoil lena chéile, go gcabhródh sé le na múinteoirí díriú ar foghlaim na teanga. le páistí áirithe agus ansin go mbeadh na páistí eile in ann cineál bualadh le chéile go sóisialta trí Ghaeilge gan an Béarla a bheith ina rud. So níl fhios a'm an fiú naíscoil do pháistí atá á thógáil trí Ghaeilge. Ní bheidh sé rud conspóideach anseo i mBéal Feirste, cuirim i gcás, i mo bharúil, bhí daoine eile ag moladh just ní oibreoidh sé. Bhí sé conspóideach ach bhí siad i gceart. Ag Gaelscoil. But you see sin an rud, like dá mba rud é go raibh dream pháistí againne a bhí tógtha le Gaeilge, I mean d'fhéadfá rang ar leith a lorg, ní do fhoghlaimeoirí Gaeilge ach do chainteoirí dúchais Gaeilge. Sílim go mbeidh sé níos Cá huair a réadúla. osclaíodh an bhunscoil though suas go dtí an phobal mhór taobh amuigh den Ghaeltacht? Sin rud a tharla, sin rud atá iontach spéisiúil, in 70, nuair a bunaíodh Bunscoil Pobail Feirste in 71, Bhunaigh siad scoil fá choinne an tsráid a thóg siad. Ní, sin an t-aon fáth gur bhunaigh siad an rud, because tá muid ag tógáil páistí suas le Gaeilge, we're not gonna send them to St John the Bap, like, tá siad ag dul, tá siad ag dul chuig, chuig ár scoil féin. So fuair siad múinteoir, fuair siad múinteoir ó Thír Chonaill a bhí toilteanach ag caint faoi seo insa phainéal a bhí againn ar, ar an Mháirt, 71, 72, tá na trioblóidí ann. D'éirigh an múinteoir as, so dúirt an múinteoir listen, níl mise ag taisteal ó Rann na Feirste, agus bhí, bhí comhrá ag dul ar aghaidh ag an am sin i measc cuid de na daoine ó Bhóthar Seoighe, go raibh orthu Gaeilge Thír Chonaill a bheith acu. Not only did they need to have Gaeilge, Gaeilge, Gaeilge mhaith, it needed to be canúint Thír Chonaill insa scoil. So nuair a, nuair a rinne siad an cinneadh in 78 chun an, an naíscoil a bhunú, is Áine Andrews agus Aidan Póilín ag teacht fríd ag an am sin, bhí Áine Andrews ag an am sin mar tumoideachasóir, so sin an chéad duine i mBéal Feirste a bhí ag caint ar sin, bhí eolas aici faoi, bhí sí ag iarraidh naíscoil a bhunú. Bhí scoilt ann insa cheantar, bhí muintir Ó Mhanacháin, an dream Tom Ó Manacháin, athair Éabha, a bhí mar mar mhúinteoir againne ar Choláiste Feirste. D'imigh siadsan, shíl siad gur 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 betrayal a bhí ann agus chuaigh siad chuig an Ghaeltacht. Dúirt siad má thagann na páistí Béarla isteach anseo, tiocfaidh sé an Ghaeilge ba mhaith liomsa do mo pháistí a thógáil le fíor Ghaeilge na Gaeltachta, we're up in sticks, agus chuaigh siad, chuaigh siad go Tír Chonaill agus, agus fuair clann de Bhruadar an teach s'acu, so sin an rud a tharla. So, agus so sin an, an, an comhrá a, a bhí ann ansin. An síleann muid go mbeidh sé réadúil rud éigin mar sin a dhéanamh i dtaobh an oideachais foirmiúil? Ní, ní dóigh liomsa, sin mo bharúil, nach n-oibreoidh sé, but ag an am céanna, nach dtiocfadh leat rud éigin mogalra shóisialta a chur le chéile fá choinne, fá choinne iad siúd mar atá muid ag comhrá a thosaigh Bróna agus Orlaí i mbliana. An dtiocfadh leat é sin a leathnú amach? An mbeadh sin níos réadúla? Cén dóigh, cén, cad é atá de dhíth chun é a dhéanamh? Sin, sin comhrá. Tiocfaidh mar is ar phointe dom. Is dóiche do mo achan, like do mo achan uile, tá tú sa leabhar like go hidéalach anseo agus jeez. Íosal phearsa fiú amháin, níos mó ceapaim ar ais. Ach eh tá mo achan uile theaghlach anseo i mo pharóiste, bhfuil Gaeilge acu sa bhaile, uilig ina gcónaí ar an tsráid amháin. Bheadh scoil acu daofa féin, tharla sé sin go nádúrtha ar scor ar bith, ar ais ag an dlús sóisialta. Sílim go dtig sé ar ais aige sin i gcónaí, aige sin daoine a bheith ina gcónaí díreach in aice lena chéile. Mar muna bhfuil, tá na fadhbanna sin ann a bhfuil tú ag labhairt orthu. Ní bheadh na fadhbanna sin ann dá mbeadh achan duine san áit chéanna. An ndearna sibh staidéar ar chaighdeán na Gaeilge? Like, bím i Ráth Chairn go mion minic ag déileáil le na páistí atá san Ardteist ansin. Tá sé ag dul i léig ach tá caighdeán na Gaeilge ag páistí Ráth Chairn fós níos fearr ná caighdeán na Gaeilge. Déagóirí, like, go háirithe ó thaobh díospóireachtaí agus bíonn muid ag déanamh tograí éagsúla leo. Now tá cuid mhór foinsí éagsúla leo sin. Tá, you know, tá Daideo is Mamó chomh maith le le Gaeilge b'fhéidir níos saibhre agus b'fhéidir nach bhfuil sin in aon chor ag na déagóirí. Sílim gur thar, níl mé iomlán cinnte now but b'fhéidir gur Harris a rinne an staidéar sin. Rinne sé sin staidéar ar ar lucht óg na Gaeltachta agus lucht óg na nGaelscoileanna agus dúirt seisean, now níl mé iomlán cinnte an Harris a bhí i gceist, actually caithfidh mé sin just a sheiceáil, but dúirt an t-údar anyway go raibh Gaeilge níos fearr ag lucht na nGaelscoileanna ná ag lucht ag obair le lucht na Gaeltachta. Like sin uafásach, do you know? Tá. Cén slat tomhais a bhí in úsáid aige? Cloí leis an chaighdeán nó cloí le gram. Yeah. Scéalaíochta. Caighdeán scéalaíochta. No, no, but ní féidir leat like is dócha Stella like nuair a bhíonn tú ag éisteacht le muintir na Gaeltachta I mean tá an chaint truaillithe le Béarla, do you know, like i ndáiríre agus is dócha go ndéantar a lán Gaelú ar you know focail Bhéarla, mar shampla like ag fryáil agus bhí mé ag windáil suas agus you know like. Sílim go ndéanann daoine áibhéil ar an méid go sin a tharlaíonn agus go bhfuil dhá chineál Gaeilge ann. Yeah. Mar atá i mBéarla, go labhraíonn tú éagsúil agus tú ag labhairt go foirmeálta, like Gaeilge an Dúnaigh a chloiseann tú sa mbaile. So má tá orthu agallamh foirmeálta a dhéanamh gur féidir leo iompú agus Gaeilge ceart a úsáid. Ach má tá siad ag labhairt lena cairde, tá siad ag labhairt le, níl siad ach ag iarraidh cumarsáid a dhéanamh. Yeah, bealach neamhfhoirmeálta. Braitheann sé ar an cheantar, tá cuid mhór cineálacha difriúla. Tá mé ag glacadh leis b'fhéidir go raibh roinnt de sin bainteach leis an staidéar sin. Yeah, is dócha go mbraitheann sé ar an cheantar, yeah, yeah. Sé ceann de na rudaí eile just a bhí mé ag smaointiú ansin maidir leis an comhrá a bhí muid a dhéanamh le.